Feria quarta, infra octavam pasque. Salvete fratres et sorores, sum Nelson Medina, ordinis predicatorum, ec es lexius sancti evangelii secundum lucam. Ecce duo ex discipulis Iesu, ibant ipsa die prime sabati in castelum quod erat, in spatio stadiorum sexaginta ab Jerusalem, nomine Emmaus, et ipsi loque ad invicem de is omnibus que accederant. Et factum est, dum fabularentur et secum quererent, et ipse Iesus apropinquans ibat cum ilis, oculi autem ilorum tenevantur ne eum agnocerent. Et aid ad illus, qui sunt i sermones, quos confertis ad invicem ambulantes, et steterum tristes, Et respondens unus, cui nomen Cleopas dixit ei, Tu solus peregrinus es in Jerusalem, et non coniovistique facta sunt in illa is diebus, cuibus ile dixit, que? Et illi dixerunt ei, Deies un atsareno, cui fuit vir profeta, potens in opere et sermone, coram Deo et omni populo, et quomodo eum tradiderunt sumi sacerdotes et principes nostri in damnationem mortis et crucifixerunt eum nos autem sperabamus quia ipse esset redemptorus Israel ad nunc super ec omnia tercia dies est odie quod ec facta sunt sed et mulieres quaedam ex nostris terruerunt nos quae ante lucem fuerunt ad monumentum et non invento corpore eius venerunt dicente se etiam visionem angelorum vidisse qui dicunt et un vivere et habierunt quaedam quidam ex nostris ad monumentum et ita in venerunt sic ut mulieres dixerunt ipsum vero non viderunt et ipse dixit ad eos ostulti et tardi corde ad credendum in omnibus quae locuti sunt profete. nonne ec oportuit pati Christum, ed intrare in gloriam suam, ed incipiens a Moise ed omnibus profetis, interpretabatur illis in omnibus scripturis, quae de ipso erant. Et apropin quaverunt castello quo ivant, et ipse se fingsit longius ire, Et guegerunt ilum dicentes, Mane nobiscum, quoniam desperasit et inclinata est iam dies, et intravit ut maneret cum illis, et factum estum recumberet cum ilis, accepit panem et benedixit ac fregit et porrigevat illis, et apertisunt oculi eorum et conioverunt eum et ipse evanuit abeis. Et dixerunt ad invicem, non ne cor nostrum ardens erat in nobis dum loqueretur nobis in via et aperiret nobis scripturas et surgentes et adem ora regressisunt in Hierusalem et invenerunt congregatos undecim et eos qui cum ipsis erant dicentes surrexit dominus vere et apparuit simoni et ipsi narrabant quae gesta erant in via et quo modo coño panis. Verbum Domini Dos discípulos de Jesús iban andando aquel mismo día, el primero de la semana, a una aldea llamada Emaús, distante unas dos leguas de Jerusalén. Iban comentando todo lo que había sucedido. Mientras conversaban y discutían, Jesús en persona se acercó y se puso a caminar con ellos, pero sus ojos no eran capaces de reconocerlo. Él les dijo, ¿qué conversación es esa que traéis mientras vais de camino? Ellos se detuvieron preocupados y uno de ellos, que se llamaba Cleofás, les replicó, ¿eres tú el único forastero en Jerusalén que no sabes lo que ha pasado allí estos días? Él les preguntó, ¿qué? Ellos le contestaron lo de Jesús el Nazareno que fue un profeta poderoso en obras y palabras ante Dios y ante todo el pueblo. ¿Cómo lo entregaron los sumos sacerdotes y nuestros jefes para que lo condenaran a muerte y lo crucificaron? Nosotros esperábamos que él fuera el futuro liberador de Israel y ya ves, hace ya dos días que sucedió esto. Es verdad que algunas mujeres de nuestro grupo nos han sobresaltado. Pues fueron muy de mañana al sepulcro, no encontraron su cuerpo, e incluso vinieron diciendo que habían visto una aparición de ángeles, que les habían dicho que estaba vivo. Algunos de los nuestros fueron también al sepulcro y lo encontraron como habían dicho las mujeres, pero a él no lo vieron. Entonces Jesús les dijo, qué necios y torpes sois para creer lo que anunciaron los profetas. ¿No era necesario que el Mesías padeciera esto para entrar en su gloria? Y comenzando por Moisés y siguiendo por los profetas, les explicó lo que se refería a él en toda la escritura. Ya cerca de la aldea donde iban, él hizo a ademán de seguir adelante. Pero ellos le apremiaron diciendo, quédate con nosotros, porque atardece y el día va de caída. Y entró para quedarse con ellos. Sentado a la mesa con ellos, tomó el pan, pronunció la bendición, lo partió y se lo dio. A ellos se les abrieron los ojos y lo reconocieron, pero él desapareció. Ellos comentaron, ¿no ardía nuestro corazón mientras nos hablaba por el camino y nos explicaba las escrituras? Y levantándose al momento se volvieron a Jerusalén, donde encontraron reunidos a los once con sus compañeros que estaban diciendo, era verdad, ha resucitado el Señor y se ha aparecido a Simón. Y ellos contaron lo que les había pasado por el camino y cómo lo habían reconocido al partir el pan. Palabra del Señor: Caidu duo exautón en autete gemera, esan por uomen hoy eis comen esta san estadius hexeconta, apo Jerusalem, je onoma emaus, cai autoi homilun pros alelus peripanton ton bebecoton tuton. kai egeneto en to homilein autus kai suitsetein kai autos Jesus en gisa sine por autois hoi de ophthalmoi auton e tu me epignonai auton Eipende de pros autus tines hoi logoi jutoi hus antiballete pros allelus peripatuntes kai statesan skithropoi Αποκριθέις δε χαίς ονόματι κλεοπάς, έιπεν προς αυτόν, σου ημόνος παροϊκέης Ιερουσαλέμ, καί ουκέγνος τα γενόμενα εν εν τα ισχεμέρα εις καί έιπεν αυτοίς πόια, χοί δε έιπαν αυτο, τα περί Ιησού του Νατσαρενού, χως εγένετο ανέρ προφέτες δυνατός εν έργο καί λόγο εν αντίον του Θεού, καί παντός του λαού, όπως τε παρέδωκαν αυτον χοί αρχιερέης, καί χοί άρχοντες χεμόν, εις κρίμα θανάτου καί εστάουροσαν αυτον. Εμείς δε ελπίτσομεν, ότι αυτος εστίν χωμέλον λιτρούσθαι τον Ισραήλ. Αλλά γε καί συν πάσιν τούτοις, τρίτεν τάουτεν χεμέραν άγει αυγού τάουτα εγένετο. Αλλά καί γυναϊκές τίνες εξ εμών, εξέστεσαν χεμάς, γενόμεναι ορθρινάει επί μελιον, καί με το σώμα ουτού έλθον λέγουσαι καί οπτασίαν αγγέλων χεωρακέναι χοί λέγουσιν αυτον τσέν καί απελθόν τίνες τον συνεχεμίν επί των καί χεύρον ούτως καθώς καί χαϊκουναϊκές έιπον αυτον δε ουκέιδον Καί αυτός έπεν προς αυτούς, ο καί η καϊβραδέιστε καρδία του πιστεύου επί πάσιν χωρίς ελάλεσαν χωρίς προφέται. Ουχή τάουτα έδει η παθέιν των Χριστών, καί έισελθέιν θέιν εις τεν δόξαν αυτού, καί αρξάμενος από Μωυσέος, καί από πάντων των προφετών, διερμένεουσεν αυτοίς εν πάσα εις τα εις γραφά εις τα περίχε αυτού, Κάι έγκυσαν έις τέν κόμεν, χού επορεύοντο, καί αυτος προσεποιέσαν τό πορρότερον πορεύες θάι. Κάι παρεβιάσαν τό αυτον λέγοντες «Μέινον, μεθ' ὅτι χότι προς γεσπέραν εστίν καί κέκλικεν έδε Κάι έισελθεν τού μείναϊ συναυτόις καί ἐγένετο εν τό κατακληθέναϊ αυτον μετ' αυτον Λαβόντων άρτων ευλόγησεν καί κλάσας επαιδίδου αυτοίς, αυτον δε διενόηθεσαν χωιοφθαλμόι καί επέκνωσαν αυτον καί αυτος άφαντος εγένετο απ' αυτον. Καί έιπαν προς αλλέλους, ου γή γεκαρδία γεμόν καί ομένε εν εν γεμίν, χώς ελάλλει γεμίν εν τεχοδό, χώς διεν Ge mintas grafás, Kai anastantes ao te teóra, hipestrepsan eiis Jeeralem, Kai heeurron rois ménus tus hendeka kai tus synutois, Legontas joti, ontos eguerce ho kuriúrius, Kai ofze simoni, Kai autoi E ta ta entehodó. Caes hos egnoste autois ente classe et tu artu. Hologos tu curiu. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.